C'est bien bleu. C'est vrai là. On démarre le moteur. Damianous qui essaie de démarrer le moteur mais qui n'y arrive pas comme un clampin. Vroom, vroom. Une fois qu'il démarre, lui il a assis direct et hop, il est couvert. Oh, hop, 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 hop. Là on voit la barque qui se lève. Elle se rebelle. Et c'est parti mon kiki. Nous prends 40-50 km/h sur la route. En train de faire le chauffage. La perche. La perche. L'autre perche. C'est parfait. Le coup de la barque. On va prendre les cuisses. Ah, ça va. Oh, le big top. Oh, putain, c'est... Oh, ça, c'est... Ok, il va de ralenti. C'est parti mon kiki. Oh, là, c'est le chemin à pointe. J'en peux plus.